Bun, kalau anak batuk pilek jangan langsung dikasih obat kimia. Cukup jemur sinar matahari pagi. Dijamin lendirnya keluar semua. Gini caranya, selalu sedia termometer supaya bisa setiap saat mengukur panas anak. Kalau panas udah 38,5-39 dC, saya kasih paracetamol sebanyak 0,6 ml. Kalau batuk dan pilek saya tidak memberinya obat batuk yang berbahan kimia. Saya hanya menjemur anak saya setiap pagi sebelum jam 7. Caranya ditengkurebin bagian punggung, dipuk-puk muka, tidak menghadap matahari ya karena merusak mata. Nah, lihat di foto, keluar sendiri kan ingusnya. Mandi dengan air hangat. Setelah mandi saya oleskan Vaporub sambil dipijat pada bagian punggung dan perut sampai dada. Pijat yang bentuk love itu. Pakai balsam bayi yang lebih aman karena yang saya punya tidak dianjurkan. Untuk bayi, untuk batuk saya hanya memberi perasan air kunyit yang sudah diparut. Caranya, kupas kunyit, cuci bersih, diparut lalu diberi air dan diperas di saringan, seperti meras parutan kelapa, lalu rebus. Untuk Shua biasa saya kasih 1 sendok makan, untuk Yura saya kasih 1 sendok teh. Formula lain saat anak sakit, untuk Yura saya gempur ASI. Kalau pas batuk lalu anak muntah atau gumoh gak usah panik karena lendir bayi keluar dari gumoh dan pupnya. Cara mengatasi batuk pilek pada anak. Batuk dan pilek seakan menjadi penyakit langganan bagi anak. Untuk meredakannya terkadang ibu langsung memberikan obat batuk pilek untuk si kecil, padahal bila terlalu sering mengonsumsi obat kimia, ginjal si kecil bisa rusak. Bila si kecil menderita batuk dan pilek, jauh lebih bijak bila ibu memberikan obat alami atau tindakan lain yang bisa meredakan gejalanya. Hal ini bertujuan untuk meminimalisir efek samping yang ditimbulkan oleh obat-obatan kimia. Pengobatan alami batuk dan pilek pada anak. 1. Uap-uap bisa membantu melancarkan hidung yang menyumbat. Caranya, nyalakan air panas di kamar mandi hingga menghasilkan uap, lalu tutup pintu dan duduklah bersama anak Anda dalam ruang tersebut selama kurang lebih 15 menit. Lakukan terapi ini 2 kali sehari. 2. Madu dan lemon saat mengalami batuk dan pilek. Biasanya anak akan kesulitan bernapas akibat hidung tersumbat. Untuk mengatasinya Anda bisa memberikan campuran madu dan lemon guna melegakan tenggorokan dan mengatasi infeksi. Caranya, campurkan 1 sendok teh madu dan lemon dalam air hangat. Untuk anak 1 teh ke atas. 3. Kunyit merupakan rempah-rempah yang baik untuk meredakan batuk. Caranya, campurkan 1 jumput bubuk kunyit pada susu yang biasa dikonsumsi si kecil sebanyak 2 kali sehari. 4. Minyak pijat. Pemijatan lembut pada dada bayi menggunakan campuran minyak zaitun dan minyak esensial akan membuat bayi lebih mudah bernafas. Anda dapat menggunakan minyak esensial yang sehat seperti kayu putih, rosemary, dan minyak peppermint. Obat karena irit gak mau beli obat sirup atau lainnya. Tapi kalau ada yang alami kenapa gak dicoba? Karena yang alami lebih baik dan aman. Karena baik obat yang mengandung kimia dan yang alami sama-sama berproses. Kalau aku pilih yang alami dulu. Semoga anak-anak kita selalu diberi kesehatan, amin.